ndawuze ndithi ndizihlelele ke apha ukuthi gqizimenqa ezifana nje nalo bakho wayibona phi indoda enhlanhlatha umcinga aphinde umuntu azibiza ijana eqoza ijana yasekapa yacuka ibhoma laliphi lasekhayela i-Giants wena moyika wangu uThozi la olamaphiko mna uzaka iphendle yedwa ke bawuzama uthini ngamajani yasekhayelithi kukude gqidi kaloku e-Fort Jackson for noba ijani beyiphendlana nento zasekapa engazazi nozazi thini lengwabula iquestiona isijani sejani itshongaMadywantsi nalawo ifanana engathi uficisele isende ngePantyliner but ke asikho lapho namhlanje guys sawudibana eBhofolo nge-22 nezasimenqa ke ndibona buza kwenza ntoni ngala okapa inyana yakhe ikhona kade indawo yentselo eBhofolo ngaphandle kwalaPandarosa caba hayi bomla kaba wonke umuntu umisa ngayo uyazazi kaloku eza one horse town zidry ingathi ezazimenqa zaseqonce ngala Nix food hayi phofu nomabhovula engathi uyazilwela ngo wayenyanisile uzimngqawana kusemagezeni kula Bhofolo ukude Bhofolo indawo yamageza bade bayiteketise shem bathi kusemabhofi jika ukuthi ayijani yabonwa abafoni ngiditshore nayo inxiba ushoti pha kula KFC light wabo akufanele azimenqa zingonomafa nje zitshela ubhukuxa kwelabhayi uyazazi umuntu xa ebuyele efama ulindelwe ngu-KFC junior but ke asikho lapho namhlanje guys azilayishi eza fruit cake xa zisedolophini fonini ngathi ngono-10 days akufani kusithiwa ngumaftown nje akayilwantshi la twister uyayimafa but ke ngumntu naye omjita manyo akaze ungatyi ke efondini ukutya xa kukhona uba ngababhobhoyi bazenza wokhu kula Bhofolo nengxaki nale video masidibane phaa ePandarosa Friday nge-22 kaDisemba kwi-homecoming comedy night zininzi ke noko izimenqa eziphaa kula line up fonini awuzothi ungasiphiwa sonke